Japanese vocabulary and reference words. Topic. Cooking. 料理、 To cook. 料理する、 To boil. To simmer. 煮る、 To bake. To grill. To roast. 焼く、 To deep fry. 揚げる、 To stir fry. 炒める、 To boil. 茹でる、 To steam. 蒸す、ふかす、 To cook rice. 炊く、 To chop. To mince. 刻む、 To chop finely. みじん切り、 To mix. 混ぜる、 To prepare. 整える、用意する、 To soak. To marinade. 浸す、 To peel off. 皮を剥く、 To beat. To whisk. 泡立てる、 Steam. Vapor. 蒸気、 Leftover. 余った、 Quantity. 分量、 Ingredients. 材料、具材。